zaa ni be n puuni pihini chihi ma yaɣa bee? Ka nyɛ ŋuna bɔ ni ka a bi chaŋ ti ku biɛɣu kam zaa ma ti ŋɔ maa ka a doli. Ihi man pala tiliga. N jɛviri, n ku tooi deei ka a vi n-diri ya ŋɔ, ka yuŋ paagi, ka n kɔŋ dihibu ka ʒiya, ka nyin doya n-gbihira n-yɛri vinfama. Di chɛ ka n yihi a, ka a bɔri ni nyin ku ma, zaŋ laɣiri maa ti ma. Ka pari chandi shɛli ni chani maa, di pala n gba yurimi n-chani ni ka n chani maa. Domi ti ma maa, ti bi bɔri binshɛɣu shɛli din yɛn ti. A ni chɛ ka a chaŋ n-teei kuna ka ti biɛhigu taɣi. Naawuni zuɣu a di nyɛ yi shɛli paɣa ka yɛli ma a niriba n-nyɛ a tapaɣa shee jɛndi nyam. Yɛn buli a ma. Inna lillahi wa inna ilaihi A ni buɣisiri binshɛɣu shɛli ŋɔ maa, a pa ti chɛ ka a nuu shihim ma dindali n-yeeg a jilima liiga n-zaŋ labi. Zuŋɔ bi kɔŋ ma shee mi bɔɣu biɛri. N bɔrimi ni a yɛli a bidibbil maa ʒiya n-zali o mi daba ata ni o yihimi o maŋ polo ni pɔi ka din be n-ti naan doli li. A ni gom ma n-ku bala shɛm maa, a ku tooi saɣisi ma dahin shɛli kam. Ti ku ma! Nyam ni bɛ ni zaŋ bashaasha ʒili ni n-saɣis o, o ti taai buli bahi n zuɣu shɛm. Yɛlimaŋli m-bala. A biɛrili ma, a biŋkɔbili ma, di du gaa, m ma Naawuni pirigimi namda ti ma n-jɛma. A bi duɣ ni mali lahibali shɛli tiri ya, yi bi gbaai maŋ ka chani paɣa maa, din ti doli di nyaaŋa, yin yihimi ya daalahichi. Ya bihi maa n-ti sakoro maa taa. Chaŋ ka a niŋ m be ti kuma ka a dɔɣi ma ŋuna a bi dɔɣi ma. A ba ma Salima, a ni kuuya pam, a bi nya ma ni biɛla, m ma tirimi. N gba di beni ka ʒiɛm a ku piri ma na zuɣu ka bɛ zaŋ ma Ma Salima. Vi shɛŋa din diri ti ŋɔ zaa ni ti leei ti tɔɣisi. Mama.